Croyant venir de l'infini, depuis toujours on se demande à savoir l'origine de toute chose. On scrute le ciel, on cherche d'autres vies près des soleils d'énergie, on trouve une destination, un point dans l'espace où une autre vie peut être possible. On décide de partir l'explorer. C'est un voyage de centaines d'années-lumière, débranché. Arrivé en orbite, dans des capsules de vie, on se fait reconnecter, on se réveille, sans se souvenir du temps écoulé. On ouvre les yeux et on s'émerveille à la vue de cette douce planète inconnue, entourée de lunes étranges aux couleurs de soleil. On pénètre cette atmosphère, vaporeuse et surréaliste, où tout semble figé, immobile. Mais plus on s'approche, plus on s'aperçoit qu'elle est grouillante de vie, végétale et animale, luxuriante de couleurs contre le bleu parfait du ciel, différente dans sa forme de ce que l'on connaît. On arrive à un immense palais, moitié ciel, moitié terre. On décide alors de s'inviter pour en découvrir davantage. Au bout de ces grands corridors d'arches voûtées, tapissés aux couleurs de nuages, un mage étrange domine l'existence. À force de tout posséder, il s'était lassé du quotidien. Depuis bien des lunes, il cherchait nuit et jour, une impulsion nouvelle et créatrice, il en était devenu obsédé. Il découvrit enfin la grande roue de vie, celle qui unit tous les mondes, qui fait vivre en harmonie. Il voulut s'en emparer, la faire sienne, la modifier comme bon lui semble. Les sages et les grands prêtres ne voulurent point s'associer à lui. Tous craignaient les dangers de ces manipulations machiavéliques. Avec l'aide de ces créatures, il commença toutes sortes d'expériences, sans savoir ce qui allait arriver. Son magicien servant saupoudra 1001 étincelles et l'éparpilla des feux de poudre au gré des humeurs de son maître. La grande roue, émettant toutes les particules de vie au centre de sa grande spirale continue, commença à se contracter et finit par s'étouffer. Des flammes jaillirent de toutes parts. Elle se disloqua de façon désordonnée. Les créations en sortirent anachroniques et sans raison. Tout devint incontrôlable et se propagea à la vitesse de l'explosion dans cet univers planétaire. Les flux d'énergie changèrent d'apparence, volatiles, brûlants et inconfortables, si bien qu'en l'espace de quelques fractions de secondes, les doutes, les peurs et les pièges se firent au grand jour. Les sphères d'interrogation finirent par éclore et se rendre aux mille ports. Les machines voulurent se créer, se mettre à penser comme tous, à avoir des idées. Elles voulurent savoir où, comment, pourquoi. Les matières et les architectures se mirent à bouger et à se transformer à leur gré. Dans la petite quiétude de la vie de tous les jours, les êtres pensants, qui depuis si longtemps étaient en pleine maîtrise, conscients de cette douce existence, commencèrent à s'arrêter pour regarder, à s'interroger pour ensuite en discuter, chose qu'ils ne connaissaient point. Sur la grande place, on commença à se rassembler, les petits garçons toujours à jouer et à s'amuser, l'artiste aux étoiles bleues, les clowns et les raconteurs, ceux qui, les pieds dans le grand bassin poissonneux, parcourent les livres de poèmes songeurs, ceux qui tirent la langue pour agacer, ceux qui se prennent pour des monuments de beauté en regardant émerveillés les montages de cirque. Entremêlé dans cette grande mutation, le petit peuple de l'insouciance se mit alors à douter. Le gardien de la corne de réveil se mit à tout examiner. En prenant sa lunette de vérité, il s'imagina grand sauveur. D'autres, moins téméraires, du haut de leurs fenêtres, se prirent la tête entre les mains et y allèrent de leur discours apocalyptique. Créer la peur des « qu'est-ce que je vois, qu'est-ce que j'entends » n'est pas trop difficile. Le cyclope ne voit que dans un sens, mais dévore tout ce qu'il peut saisir de la main. Les charlatans, croyant augmenter leur pouvoir, se firent de plus en plus parleurs de sombres destinées. Ils se firent faiseurs de défenses tueuses dans des armées de clones et de chars blindés. Tout cela afin de pénétrer profondément au cœur de l'intimité de la personne vivante. Les êtres de bonne volonté, les idéalistes, amoureux des confiances et des amitiés à tout jamais, tous ceux qui sont de la tribu des pacifiques ont tous rejeté ces idées farfelues et décidé de se tenir debout, même s'ils ne pouvaient plus que constater ce qui venait. Ils prirent leur bâton de pouvoir et se firent promesses, en sachant très bien que même les plus beaux pactes ne peuvent stopper la naissance et la progression du fatalisme.
La brume verdâtre commença à tout inonder. L'avant-garde exploratrice des peurs monstrueuses apparut au son de tintamarres et de cris stridents à englacer la chair. Elle avançait rapidement, tenant ses canons d'anéantissement, manœuvrant leurs machines pompeuses de sang-froid et de courage. Les peurs envahissaient toutes les sphères de vie. Tout devint comme intemporel. De vouloir s'accrocher n'était que pure inconscience. La pesée de justice n'avait plus sa raison. Le ciel noir commença à s'installer, faisant fondre comme des guimauves toutes les structures. La horde envahissante aux couleurs vert fluo se fit énorme et grossissante devint rouge écarlate. Tenant les espérances et les désirs dans ses crocs acérés, les démolissant et les broyant, leurs engins nucléaires les retournant aux cendres. Les lieux et les espaces disparurent comme volatilisés. Il n'y eut plus de jour. La nuit sombre s'installa en fluidité nauséabonde. Le néant prit place, les fausses créatures ne pouvant plus s'abreuver, le vent des profondeurs fit tordre leur chaleur, puis vint le froid glacial qui changea leur couleur, crispant de frissons tous leurs membres, si bien que ce qui fait peur eut peur, comme une poussée au bruit martelant des diables oranges se déformant. La mort entra en ébullition dans les tentatives de propulsion vers la désintégration. La chimie des matières voulut recréer la pensée, s'évaporer en gaz de fusion. Dans ce vide sidéral, la régénérescence des atomes s'accomplit vers de gélatineuses imaginations de passé perdu. Les sphères mouvantes s'agglutinèrent au tourbillon des membranes d'histoire. Le grand cycle, poussant l'eau de vie vers les germes d'idées, en dirigeant de nouvelles émotions, courut au renouveau. La carcasse squelettique des randonnées organisées y coula doucement, ne voulant qu'atteindre le lointain rivage où tout pourrait recommencer. Les statuettes divines, les parures et les bijoux futiles, les possessions, les couronnes de pouvoir, les apparences de béatitude, la fabrication à outrance vers des mers d'esclavage aux cheminées fumantes, les modifications génétiques, les blessures et les torts, les pardons non accomplis, tous se retrouvèrent à la croisée des rivières et des chemins dans l'avoir et dans l'être. La barque des sagesses s'en éloigna, bien au-delà de ses convictions profondes. Suivant les routes de pavés qui se rejoignent, longeant les méandres de la source jusqu'à l'arche de la contemplation, près de la tour d'où les regards en arrière ou par devant oublient qu'ils ne pourront plus revenir. Qu'on se pare, qu'on se touche, qu'on se réconforte en se déguisant et en s'échappant. Vouloir tout arrêter du haut de sa candeur, tisser des liens inextricables en apparat, se prendre pour des anges, essayer de retenir la petite bête qu'on tente d'apprivoiser, regarder en semblant être peiné tout en mangeant ses fruits, bâtir des tours éphémères qui s'interrogent et se tournent le dos, vouloir être en amour et tomber dans les cœurs qui s'envolent, se vouloir de tendresse au toucher, chevelure aux vertes feuilles en trompe, les yeux écarquillés et surpris. Les jeux des amours ne vont pas sans peine. Les plus grandes amitiés sont toujours à la merci du temps qui passe. Se faire pousser les ailes pour enfin s'envoler, avoir une tête d'oiseau pour ne plus se faire reconnaître. Aveugle, on roule sa bosse, son gros melon. Les boutons de douceur semblent vouloir disparaître. Aux extrémités des racines du sable des voyages de fond turquoise. Je te présente la personnalité, celle qui peut jouer à la vedette, celle qui reste à méditer dans sa bulle en survolant les touchés. Tu peux l'inviter à danser, même si son apparence n'est pas la tienne. Tu peux ne pas t'en préoccuper en fermant les yeux, en oubliant tout. Si l'âme qui m'habite fait que je suis, j'accepte. Se sentir volage quand les métamorphoses sont parvenues. Puis tout d'un coup, comme un réveil, apparu de nulle part, les cavaliers de la garde de changement arrivent. Puissants comme ils sont, ils vont bloquer le passage, stopper le compte et dissoudre le songe. Ne pas vouloir se faire capturer, comme un inconnu vouloir sortir de l'image sans être vu. Protégeant le nouveau territoire, ils se rapprochent au galop. Les coups fendent l'air, les montures fringantes s'affolent et encerclent les pensées, afin qu'ils ne puissent se rendre au rivage entouré de verts pâturages, aux plaines immenses, jusqu'à l'horizon. Vouloir être invincible et se confondre au bord de ce grand lac. Le paysage se remplit de réalité. Partir à courir dans ces eaux pour se diriger aux abîmes profonds et vouloir s'y cacher.
se faire ralentir à ces vagues d'écume. Courir, courir jusqu'au bout des chances inexistantes. Les cavaliers descendent des collines, ils accourent au premier signe d'entrée, ils viennent de partout, guidés par la force d'enfants dans l'innocence des jeux. Ils sont gardiens du ciel et de la terre. Se faire encercler, se faire prendre, les frissons suivent la colonne jusqu'au centre des décisions d'agir. Comme revenu au temps des royaumes sans frontières, le fanion à l'étoile flotte à la brise des poursuites. Ils approchent, habillés d'armure, de costumes légers et solides. Lance et boucliers en main, leurs casques et leurs masques fabriqués aux doigts de fée, pareils aux sujets qui deviennent des rois. Le cheval corne dans ses plus beaux habits, décoré aux couleurs des amours de son cavalier, s'arrête surpris, mais convaincant. Depuis tant de semences et de récoltes et pour tellement de lunes, natif des forêts lointaines, aux arbres feuillus encerclant les montagnes bleues de brume, Prince Rose joue au téméraire en parfait équilibre. Par sa force et par son épée, il a plein pouvoir. Il est invincible du fait des liens aux êtres de bonne volonté qui vivent en harmonie. Le cheval aux cornes ourlées, au cou robuste recouvert de plaques d'or ciselées et orné de griffes de platine, secoue sa barbichette de tourniquets de brins filetés et fixe de son œil paisible. Se tenant droit comme un géant, prince de fer au casque de voilure tressé d'alliages d'acier, enveloppé d'aluminium embossé et trempé au feu des forges du noir de gris de l'atome, survole son apparition. Il est grand dans la collade du pouvoir et du fer. Il est fier au rayon d'influence de toutes les croyances qui s'effritent. Son ego laisse à l'autre sa place, si bien qu'il tend les bras au travers des anneaux aux dents de carbure et qu'il vous touche, à l'image du Dieu multiple, ami pour toujours au sein des libertés aux milliards de fois. À la jonction du toucher appartenant au futur, tout semble vouloir s'échapper. De la teinte des chairs naissantes, comme un squelette embryonnaire ne sachant fixer son apparence au-delà de l'évolution, prince inimaginable bombe le torse, remplit ses poumons à l'air des forces parvenues au pôle de la création. Libère ses jouets préférés accrochés aux sphères transpercées d'une flèche de liberté. Le brun cheval corne prend panique, se sentant attiré à la frontière de fusion quand la mutation fluide rend les corps glissants au passage de la seconde. Au transfert du soleil, parvenu au dernier cycle du rouge incandescent, hypnotisé à la coulée du végétal des substances bleues du début de l'atmosphère, quand tout coule aux transparences des verres d'environnement, lorsque toutes les chimies se mélangent, que la réflexion devient futile, que toutes les pensées se dévoilent en peine ou en consolation, et ne plus jamais oublier qu'enfin la vérité arrive. Dans la mémoire collective feuilletée au grand livre des histoires mises en bois, qui se pendent au printemps quand les germes de vie font racine. Les froideurs de glace blanche font sentir que rien n'existe, quand le néant se met à glisser. Saisir un moment quand l'existence aspirée au ressac du tourbillon de l'océan, sans prise, retourne au grain de sable microscopique et s'en va. Du bleu marine parsemé de luminescence jusqu'au centre de l'œil vif, vibre au son du carillon céleste de la cellule de vie. Les éternelles questions dans l'intensité de l'antimatière font si bien que mal, que l'éternel changement frôle l'incompréhensible. Je, tu, ils sont ensemble, au-delà du tout, et le vide ramène au départ, aussi loin que nous. Croyant venir de l'infini, depuis toujours on se demande à savoir l'origine de toute chose. On scrute le ciel, on cherche d'autres vies, près des soleils d'énergie.